A lot of people has been wondering why Yul Edochie and Juju Ekwensu, my people, no post Star DK on his birthday, which was supposed to be 11th of June. Yesterday, my people, people come dey wonder say, ah ah, is it that Yul Edochie and Juju Ekwensu, shey dem don do amebo tire? Follow Queen May for nyash tire. So tey dem no even know say yesterday was their son's birthday, my people. Which kind papa mama na him these people just be like this? Eh? So tey Yul Edochie no even remember say yesterday na Star DK birthday, na Daniel, my people, he come dey post for him status, my people. A lot of people have said a lot. Say in fact, these people matter no be small thing. E be like say e get strong thing wey be say wey dey hold these people, wey be say dem no even dey remember anything again because lie don too much. And una know say if person lie like this, you need another lie to cover up everything so that the thing no go expose, my people. Now we come dey wonder say wetin dey sup, wetin really happen, wetin occur, why these people no post this boy? Na him we come conclude say indeed, my people, na format o. Yul Edochie only lied that time wey be say dem post this boy. Say he dey celebrate him birthday that time wey dem use am pepper Queen May. That was not his real birthday. They only posted it that time just to use it to pepper Queen May. No be say that boy was celebrating birthday, because they knew that they had to do everything to pepper Queen May just to shut this woman down that time. Dem come think say yes, say make dem post this boy, make dem lie say the boy dey celebrate birthday, make dem use am announce the boy. Say yes, see the fine boy wey be say dem born, my people. Now, 3 years down the line, dem no even remember all the whole lie wey be say dem don lie. Now people now come dey wonder, shebi una claim say this boy dey celebrate him birthday on the 11th of June. Why una no post this boy? Now their nyash now don come outside. Say indeed, they were just lying at that point. And some people even dey talk say this one no be even a matter of say they were lying. True true, they were lying. But the main matter be say these people, make una no forget say the picture of their pikin wey dem post, say make the thing for break internet, the thing no break internet. Because one, those children, they were not wearing good clothes. They were looking so untidy and unkempt in that video. So the fear of posting another picture again or another video of any of their son again without looking so cute, na the thing wey dey worry Juju Ekwensu and Yul Edochie. Because dem know say the gbas gbos wey dem give them the last time, dem no survive am, my people. Heat was too much on them. And una know say gist carry am say Yul Edochie currently like this is broke, e no get money. Even Juju Ekwensu, my people, dem just dey manage. So money no dey to buy clothes for that boy. That is why dem no post the picture and the video of that boy. If say money full Yul Edochie hand, hey, e for break internet na. E for break internet, e for post am to see whether e go fit pepper online in-laws. But una know now, karma don visit am. E no get money to even do photo shoot for the boy. All those things that comes with birthday, new clothes, especially for babies, new clothes, photo shoot and everything, and paparazzi, money no dey. Because he sef, he know say if you wan do that paparazzi now, now wey be say everywhere hot like this, he will spend money. And instead of him to spend the little money wey be say he take dey do fine boy, my people, he would rather save that money and use it, I know, and do his fine boy. He no go wan spend am on top any of his children, not even on Juju Ekwensu, my people. Just start to post Daniel. Make e no be like say he no post any of his children that yesterday to cover up everything. And according to the gist wey be say we dey hear, my people, say Yul Edochie and Juju Ekwensu, my people, say they are currently in a serious misunderstanding. So una know say Yul Edochie is a very wicked person. So anything just to spite Juju Ekwensu, my people. That was why instead of posting Star DK, my people, at least even if say na him old picture, he had to post Daniel own just to spite Juju Ekwensu, my people. Say yes, no matter what she's doing, my people, say he still has his children. In case if she dey feel say yes, say after all she don born for am, he dey let her know say he get other children o, he get other children o, and him children dem no be small small children. Na children wey be say very soon dem go soon go husband house, according to our people, my people. So make anything wey be say Juju Ekwensu dey do, make she know wetin she go dey do. So that was part of the plan, and that was why Yul Edochie had to do all those things just to spite Judy Austin, my people. No be say he wanted to post Daniel true true. He just posted her just to spite Judy Austin because they were currently having a very serious misunderstanding. And apart from, you know, posting Daniel and everything, because he knows say definitely say people will definitely talk about Daniel because he knows that anything that has to Queen May, they always bring traffic come him page. So this guy will always do anything just to bring traffic, you know, just, you know, for people to keep talking about him, talking about his family. From there on, I know una go dey make small small change. They are also hiding this boy, this Star Dike. They dey hide am. Because from the last video wey be say dem post, this boy was saying ta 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 da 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 at his age, my people. That means that this guy, this small boy, is having, you know, speech delay. So they don't want to make the world see say true true. This thing wey be say people dey talk say this boy is having speech delay, say it's true. That is why they just had to, you know, keep hiding this boy. If say they know say this boy go talk for the last video, they for not post am. They think say yes, say maybe since they were strolling on the streets and the camera was far from them, say maybe people no go understand or maybe they no go hear wetin Star Dike dey talk. But they no know say it's not true. Say we online in-laws like this, we dey always keep our ear down, dey zoom everything wey be say wey concern Yul Edochie and Judy Austin, my people, in order to get the latest gist. So that one alone scatter their plans. That, say their secret don come out o. Make dem no go make the mistake again of wanting to post this boy again o, make their nyash no finally open, my people. So that is part of the reason why una see say Yul Edochie, he lock up. He no even post this boy. Because if say na before wey be say money dey in hand, he for don do drama tire. He for even dey boast, dey, hey, una know wetin Yul Edochie fit do na. So because say karma now don humble am, street now, money, the economy of the country don humble am. He don go on a low key now. Right now, he's just struggling. He's trying to find, you know, little little change wey be say he go fit dey soft himself. So to carry that change now, come talk say he wan dey do photo shoot, just use am please online in-laws. The thing now is very difficult for him to do. To even do am now, he no fit do am again. Because after all, we online in-laws, we don already know all his scope. So he himself, he go dey wonder say doing it alone makes him, you know, more stupid. Why will he carry the money wey be say he suppose use chop, use am dey please online in-laws? So that is part of the reason why this guy just had to lock up. And Juju Ekwensu, she too, she no get anything wey be say she fit do. Because na Yul Edochie page she dey use do all those her damage control. And now wey be say she and Yul Edochie dey get misunderstanding, it's going to be difficult for her to tell Yul Edochie to do this, to do that. Una know now, it's difficult. So she herself, she no get choice than to lock up. See, after all, that's not even the day wey be say they even born the boy. They just use am pepper Queen May. So what's the point? So that's why they just had to lock up, in case if una dey wonder say why they no post this boy. That is why they did not post this boy o, because they know say their secret don already cast. Even if they post am, the thing no go break internet. Plugs are stopped posting them. So what's the point? So they too, they are trying to play wise. And they too, they no want do something wey be say wey go draw them for pocket again. Because one, they have to pay for all the hotel wey be say that they sleep. So everything, they need money to do everything. I beg my beautiful people, if you never subscribe to this channel, please kindly subscribe, like, and share this video. Na the latest gist be that to my beautiful people. Please kindly subscribe, and thank you so much for watching.